Danas sam opet bio u Čapljini nakon 9 godina. Baš se sve promijenilo nagore i nema više sjena u koje sam se prošli put baca s 3 metra. Nema ni voća, nema povrća i kuću im je striša mig u preletu. Sad proviruju neke trske iz plafona. Onda smo opet bili u Grabovine, sve je bilo puno stina i blavora za brdo preko puta. Rekli su mi da na 10. travnja pale bačve po brdu u obliku slova i da onda po cijelu noć gore i da je ludilo prizor. I rekli su mi da smo mi ustaška obitelj i da je zato Didi zaklalo oca na njegove oči, ali da smo ipak više mi Bela ja napravili Srbima. Rekli su mi znaš li onu pismu di se piva u Čapljini klaonica bila. Reka sam znam, to piva Tomičić. A onda su oni meni rekli da mi je taj čovjek šta je klas Srbe u rodu. Zvao se Franjo Vego i 3000 ih je poslao u Neretvu. Onda je stari dida Jozo reka istina je. On bi zakla čovjeka, poliza bajunet i onda ga nogom gurnija u riku i nije bira je li dite, žena, starac ili odraslo muško. Reka je: bija sam dite, ali se dobro sićam toga. I reka je: držati je taj Franjo cilu Čapljinu, oni braća mu, i zato su ti odsatili slat u kažnjeničku bojnu na Kosovo zbog prezimena. Onda se baba ubacila i rekla tako je, ali ja sam našla vezu u Bosni, pa mi je sin završio u Rajlovac i tamo mu je bilo